Hola, ¿cómo están? Vamos a hacer la práctica del imperfecto. So, some exercises about the imperfect in Spanish. And then first we're going to start with the uh, regular verbs and then the three irregular verbs for the imperfect. Vamos. ¿Cómo se dice en español to call? Llamar. Ok, let's do. ¿Cómo se dice en español? I used to call my grandparents every Sunday when I was a child. Llamaba a mis abuelos todos los domingos cuando era niño. Llamaba a mis abuelos todos los domingos cuando era niño. ¿Cómo se dice en español? Mary and Sarah used to call their friends after school to make plans. Mary y Sarah llamaban a sus amigos después de la escuela para hacer planes. Mary y Sarah llamaban a sus amigos después de la escuela para hacer planes. ¿Cómo se dice en español? Our sister-in-law used to call her mother before going to bed every night. Nuestra cuñada llamaba a su madre antes de irse a dormir todas las noches. Nuestra cuñada llamaba a su madre antes de irse a dormir todas las noches. ¿Cómo se dice en español? To listen. Escuchar. Don't forget to make pauses uh, to try to write the answer, ¿ok? ¿Cómo se dice en español? Her mother used to listen to the birds chirping in the morning. Su madre escuchaba a los pájaros cantar por la mañana. Su madre escuchaba a los pájaros cantar por la mañana. ¿Cómo se dice en español? Peter and I used to listen to the sound of the waves at the beach. Pedro y yo escuchábamos el sonido de las olas en la playa. Pedro y yo escuchábamos el sonido de las olas en la playa. ¿Cómo se dice en español? My bosses used to listen to podcasts during long road trips. Mis jefes escuchaban podcasts durante viajes largos en carretera. Mis jefes escuchaban podcasts durante viajes largos en carretera. ¿Cómo se dice en español? To travel. Viajar. ¿Cómo se dice en español? When I was younger, I used to travel to different countries with my family every summer. Cuando era más joven, viajaba a diferentes países con mi familia cada verano. Cuando era más joven, viajaba a diferentes países con mi familia cada verano. ¿Cómo se dice en español? You all used to travel alone to remote villages in the search of adventure. Ustedes viajaban solos a pueblos remotos en busca de aventura. Ustedes viajaban solos a pueblos remotos en busca de aventura.
¿Cómo se dice en español? We used to travel by train through Europe, exploring new cities and cultures. Nosotros viajábamos en tren por Europa, explorando nuevas ciudades y culturas. Nosotros viajábamos en tren por Europa, explorando nuevas ciudades y culturas. ¿Cómo se dice en español to arrive? Llegar, llegar. ¿Cómo se dice en español? You all used to arrive early to the office to prepare for the day ahead. Ustedes llegaban temprano a la oficina para prepararse para el día que venía. Ustedes llegaban temprano a la oficina para prepararse para el día que venía. ¿Cómo se dice en español? Every day after school, I used to arrive home to the comforting aroma of my mother's cooking. Todos los días después de la escuela, yo llegaba a casa al reconfortante aroma de la cocina de mi madre. Todos los días después de la escuela, yo llegaba a casa al reconfortante aroma de la cocina de mi madre. ¿Cómo se dice en español? Our stepmother and I used to arrive at the beach just as the sun was setting. Nuestra abuela y yo llegábamos a la playa justo cuando el sol se estaba poniendo. Nuestra abuela y yo llegábamos a la playa para justo cuando el sol se estaba poniendo. ¿Cómo se dice en español? To use, usar. ¿Cómo se dice en español? You informal used to use your grandmother's old recipe to make delicious cookies. Tú usabas la antigua receta de tu abuela para hacer deliciosas galletas. Tú usabas la antigua receta de tu abuela para hacer deliciosas galletas. ¿Cómo se dice en español? My nephew used to used to use his bicycle to get to school every day. Mi sobrino usaba su bicicleta para ir a la escuela todos los días. Mi sobrino usaba su bicicleta para ir a la escuela todos los días. ¿Cómo se dice en español? They used to use their imaginations to create amazing stories and adventures. Ellos usaban su imaginación para crear historias y aventuras increíbles. Ellos usaban su imaginación para crear historias y aventuras increíbles. ¿Cómo se dice en español? To be. Well, in Spanish there are two, so let's see which one is here. Estar. ¿Cómo se dice en español? Mary was sad when Robert arrived. Okay, so here is imperfect and here is preterite. Mary estaba triste cuando Robert llegó. Mary estaba triste cuando Robert llegó. ¿Cómo se dice en español? You were tired after work yesterday.
Tú estabas cansado después del trabajo ayer. Tú estabas cansado después del trabajo ayer. ¿Cómo se dice en español? You all were excited to see your friends at the party. Ustedes estaban emocionados aquí. There's a mistake here, so let's correct it quickly. Estaban emocionados de ver a sus amigos en la fiesta. Ustedes estaban emocionados de ver a sus amigos en la fiesta. ¿Cómo se dice en español to have? Tener. ¿Cómo se dice en español? When Mary was a child, she used to have two dogs. Cuando María era niña, tenía dos perros. Cuando María era niña, tenía dos perros. ¿Cómo se dice en español? You used to have a collection of comic books when you were younger. Tú tenías una colección de cómics cuando eras más joven. Tú tenías una colección de cómics cuando eras más joven. ¿Cómo se dice en español? His guests used to have a summer house by the lake where they spent vacations. Sus invitados tenían una casa de verano junto al lago donde pasaban las vacaciones. ¿Cómo se dice en español? To do or to make. Yeah, to do exercise. Hacer, hacer. ¿Cómo se dice en español? When I was younger, I used to make paper airplanes and fly them in the park. Cuando era más joven, yo hacía aviones de papel y los volaba en el parque. Cuando era más joven, yo hacía aviones de papel y los volaba en el parque. ¿Cómo se dice en español? John used to make model airplanes as a hobby. John hacía aviones a escala como pasatiempo. John hacía aviones a escala como pasatiempo. ¿Cómo se dice en español? They used to make homemade gifts for their friends and family during the holidays. Ellos hacían regalos caseros para sus amigos y familiares durante las fiestas. Ellos hacían regalos caseros para sus amigos y familiares durante las fiestas. Como se dice en español, to read, leer. ¿Cómo se dice en español? You all used to read comics books on lazy Sunday afternoons. Ustedes leían cómics los domingos por la tarde de pereza. Ustedes leían cómics los domingos por la tarde de pereza. ¿Cómo se dice en español? We used to read the newspaper every morning at breakfast.
Nosotros leíamos el periódico todas las mañanas durante el desayuno. Nosotros leíamos el periódico todas las mañanas durante el desayuno. ¿Cómo se dice en español? They used to read poetry aloud in the park on sunny days. Ellos leían poesía en voz alta en el parque en días soleados. Ellos leían poesía en voz alta en el parque en días soleados. ¿Cómo se dice en español? To share, compartir. ¿Cómo se dice en español? When I was in school, I used to share my lunch with my best friend. Cuando estaba en la escuela, yo compartía mi almuerzo con mi mejor amigo o amiga. Cuando estaba en la escuela, yo compartía mi almuerzo con mi mejor amigo. ¿Cómo se dice en español? Her uncle used to share his thoughts and feelings with me late at night. Su tío compartía sus pensamientos y sentimientos conmigo tarde en la noche. Su tío compartía sus pensamientos y sentimientos conmigo tarde en la noche. ¿Cómo se dice en español? We used to share stories around the campfire during summer camping trips. Nosotros compartíamos historias alrededor de la fogata durante los viajes de camping en verano. Nosotros compartíamos historias alrededor de la fogata durante los viajes de camping en verano. ¿Cómo se dice en español? To suffer. Sufrir. Sufrir. ¿Cómo se dice en español? Our grandson used to suffer from migraines when he was stressed. Nuestro nieto sufría de migrañas cuando estaba estresado. Nuestro nieto sufría de migrañas cuando estaba estresado. ¿Cómo se dice en español? We used to suffer from allergies during springtime. Nosotros sufríamos de alergias durante la primavera. Nosotros sufríamos de alergias durante la primavera. Their brothers-in-law, ¿cómo se dice en español? Their brothers-in-law used to suffer from loneliness after moving to a new city. Sus cuñados sufrían de soledad después de mudarse a una nueva ciudad. Sus cuñados sufrían de soledad después de mudarse a una nueva ciudad. ¿Cómo se dice en español? To have fun. Divertirse. Divertirse. ¿Cómo se dice en español? When Sarah and I were kids, we used to have fun playing in the park every afternoon. Cuando Sara y yo éramos niños, nos divertíamos jugando en el parque todas las tardes. Cuando Sara y yo éramos niños, nos divertíamos jugando en el parque todas las tardes. ¿Cómo se dice en español? You all used to have fun
at family gatherings, laughing and telling stories. Ustedes se divertían en las reuniones familiares, riendo y contando historias. Ustedes se divertían en las reuniones familiares, riendo y contando historias. ¿Cómo se dice en español? She was having fun while I was dancing. Ella se divertía mientras yo bailaba. Ella se divertía mientras yo bailaba. ¿Cómo se dice en español the verb to be? This is the other one. Ser. So this is the first one of the irregular verbs, okay? Ser. ¿Cómo se dice en español I was a student at that time? Yo era estudiante en ese momento. Yo era estudiante en ese momento. ¿Cómo se dice en español? You were tall when you were younger. Tú eras alto cuando eras más joven. Tú eras alto cuando eras más joven. ¿Cómo se dice en español? He was a doctor before retiring. Él era médico antes de jubilarse. Él era médico antes de jubilarse. Another irregular verb. ¿Cómo se dice en español? To watch. Ver, ver. ¿Cómo se dice en español? I was watching cartoons while my brother was playing soccer. Yo veía dibujos animados mientras mi hermano jugaba fútbol. Yo veía dibujos animados mientras mi hermano jugaba fútbol. ¿Cómo se dice en español? You informal used to watch movies with your friends on weekends. Tú veías películas con tus amigos los fines de semana. Tú veías películas con tus amigos los fines de semana. ¿Cómo se dice en español? The worker used to watch the sunset from her balcony. ¿Cómo se dice en español? The worker used to watch the sunset from her balcony. El trabajador veía la puesta de sol desde su balcón. El trabajador veía la puesta de sol desde su balcón. ¿Cómo se dice en español? To go, ir. Okay, and this is the final irregular verb in imperfect. ¿Cómo se dice en español? My nieces used to go to the park every Sunday. Mis sobrinas iban al parque todos los domingos. Mis sobrinas iban al parque todos los domingos. ¿Cómo se dice en español? You used to go to school by bus. Tú ibas a la escuela en autobús. Tú ibas a la escuela en autobús. ¿Cómo se dice en español? The doctors used to go to the beach during the summer.
Los doctores iban a la playa durante el verano. Los doctores iban a la playa durante el verano. Okay, and that's the end, el fin. And I hope these exercises help you to practice the imperfect. Nos vemos.